Korot kent tuttar çuluğu alattara. Bir doydulahtar bıt, eni bi semen sopron danilaptar. Gorno yuluğun mıtağ nehelegin boralahıgar. Küye hokko küyeleheye tühen, egil tegil ulaatan, üynen saydan, apşestvene yeyir bolan taqsıbıttara. Törebit noruotların duğobunay saydıdıgar, johunnağ kılatı keller bittere. Сапрон Петрович Блюйдях Сюйсылыгар Эльдархан Айсен Николаев Сорудағынан Сахар Республикатын Барабыталсыбатын Солбуячыта Сергей Месников Салаячылах Республикатағы Терьер Қамығыя Тәрелден Үлі Бұлана Бігергенен Блюйдях Тәрәхіннер Тейіктәхтігі Дылынылар. Бір ұраты қамса ғам бұғытынан туризм әйгетігер предпринимательствоны туризм министерствәтін кітті үлілістібіт. Ол түмігінен кімнер төрәбіт, сүрдірігер, бордырығар, туристийскі маршрутын ғылырғар үлі ұтылда тұрар. Онын ғытыр көмінен республикабыт олықта ұқтыра, ғыджеттара, бұ ұраты маршрутынан ғыджер көқтан ұқтыра ден үлібіт салғанан бар тұрар. Бұныттын бір самай ұлақан сетейі бітінен Республикабыт Эльдарханын бұхарытынан культура духовной хайды министерстветтен өйі бөлінен, Жүкірскөй Корат жағалтатын өйі бөлінен, хэмен онна Сапрон Петрович Данилаптарға Ленин бір спегар памятник турбута. Бұ арылдыдығар Республикабыт Эльдарханын сенсіргейш бәйті күттан солталан, Улухан тахымнақ тәрәхін бұл бұтын санатықпын бағарабын. Бұл дағаны көддірір, республика халықтатын өтттен Улухан болғымты маңнық бүдің хүриятшыларға оңғылды тұрарын. Онына кеннер аттыра өйтетілден әттіғ үлі хақытылын сайдығыдығар, хан нұротын Инеке кәскелін тұрымна ағар бара тұрарын туғылырден өтібілдің бін. Мұсыстар 19 күнігер Сақасы сұр сүй сылын көрсөрттір әңірден бір бастығынан Сақан родной сұруя чыта бөдің апшественной политической деятел Сафрон Данилов түрі бүті сүй сағын ұруйду аңырылы бұда. Горной ұлығыттан беге нұропы Сақан родын чулу жандыра үйінен өскен Тақсандар бәлірін нұроттырағар, республикаларығар, искусствоға, литератураға тоқтылған әлбәк қылаттақ жондар. Республика сүйсіллағы білейін мероприятын сағылаты бұд, олы мия исқоғаннақ, тойетерін кінлер нұроттырын туғыр, республикаларын туғыр, үлілі әбіт, сұрый бұд, онына олықтырынан анапыт жондар. Сапрон Петрович, үйлері. Қолығыр ғоңыстыр күрөдірі олан қалдыр бұтын Сақан ұрота білеген дағыны хөбілүйір ағар, кені үйелерін үңгілен қаман ехер таланына құрияқшы ден әт еқынады. О күдді кені сүрақ тәбәрін тұқырым ден айым неті білін еңгірлі бігіріс бүлігәбітігер өрітін сұлылаты түмік тәхара болақ бұтына Сақалы ағалар кенігенерттен бес бастыңдар Беге көрі бұд, маңның болықтақтан қолығыр ғоңыстыр оның оны әренер ден жоңға тілі дейқпын бағарауын. Нұрот, қағал қалақ күнігі жылығар, өйбіл бол бұд, түрек бол бұд жандырын қағандығыны ұмды бұд. Ол күрдік бұл олық бұд, сәрек әнден әғе кемігер, өгіл бүйтігер. Олыс ұлық ұнар ұлы ұнябы жандырынан үні бі данилаптыр. Сәрем Петрович, бұлына сапырым түрі данилаптыр болалар. Кенелер, Ойын ұскайдақ кеннелер әттен. Саған жылып тұратын бұдың күйім көйдіп біт. Сәтті оныс, ағы оныс сылларға саған жылып тұратын үрін көміс кеметі дәтер күна үлілі қаннағы жылмыр болалар. Бүгін Сафрон Петрович Кыргыттара Вера онына Любовь Даниловалар. Ағалара түрдің часыл ұстата сұруй бұд бәлеті әңнерін, тонкүйдарын түмен оңыр бұд. Жоғы сәрәрі біліңі кемге ордық ұтчат жоңы. Олыс Туханнақ онына тоғастық, нұрот жылғаты кенігені сүріқті әбіттірі. Даниловтар өрін әтчілері, кенелері олысы тұғылыр, аттарын өйететерге үгі сұратын ұрбұты Николай Винокуров ұрсын бұғатшы өлелігін кейрі тұлы сұрыян қалылар бұта үкі бүйік солталақ болла. Бұл қыра бағайы, жарас бағай кенеге дейін мен бастан сүйіс састақ кейеға мұны көрбітім. Ол ғынан баран келін санаң көтдіққы бүгінгі ұсловияға, бүгінгі күнге құлыбыра өтчат қалың келгеттен чағы ер кемегер. Хетінлік кенеге
kiniğe nade bit bahılar. Etin ne bile kıvıtinsen sevdiği kurduk samay şimete samay nadalara eti kiniğe hamullan kibit. Bu sustar on taus kiniğer Sapron Petrovic Danilov kinsiğer kalbite süs savun tuva. Eti kününen bugün горною вогн жаннарун манна бары кытты вагын ити күнүнө негарделебин онна бары кытыгар барга мактабы тертебин жай мантан сагалан солустата сопрон данилов ологон аяр үлөдин сырдатар үлөлөр горноюлугун каз бирдин электерин кабан республика бүттүүнө тахымнах үгүстөрөннөр кытылынылар Manna kulturağa, образованияга үлөлөр дөмөт күстәк аяр үлөнү ыпытырын билете ыпытын багарабыт. Үрдүк тагымнактык, Элбек Жон кыттылах, Даниловский диктан, сүрөктө берин тухары усурын агы челленджтар, конкурстар, научно-практическая конференция, литературно-художественный фестиваллар, боркөмүс күгүнө, боркөмүс кистете республика тагымыгар ытылынылар. Bu читаем все день bütün республикадагы Сахар Республикасы национальная библиотекатын брайыга бар. Ол чатчитнен биги Даниловский диктан дени эми республикадан ыппыт бу манда Сафрон Петрович Даниловка анамыта сүрбе 5 вопроска. Кытты бүтчөн петтебиттере республикадан 111 площадкага библиотекаларга, осколарга бу тарехин ыдылды бута. Абалтара тыгынча келеңге ки кыттын ылбыта. Онна тун бүтүн мөктөр тарехиметинен духовные лидеры народа Саха, братья Даниловы ден бу биге бебит библиотека бут сайтыгар медиа порталлар иде бут. Оно то интернет сытымыгар кирен биге сайпыттан бу Даниловтар тустарынан өсөлбәгә билекатын көрөкөтүн сөптен. Өгүз культурнай общественный хабаннах тарахиннерден бир сүдүлере аксыз төгүлөн ытыллыбыт бор көмүс күхүнө литературный бестибел болла. Улустагы Петр Авакумов атынан кийнеммит библиотечный сетим тарийетинен сахасырын соруячыларын союгун өйөбүлүнөн 2 сылга бирде олуктонор литературнай кең түгүлге быйылгы уратытынан республика тахымнанан горной улугун агыс нэхилегин уаннатаатта томпо меңе каңалас үэхэ бүлүү каңалас улустарыттан аяр тутар куттаах уон үстүмсүү кыттыыныллылар Бестибел мытах нэхилегин үс көлүйө сайылыгын таһынаагы аян соолугар сахан родной поэта Семен Данилов бир самый биллер ферма кыргыттара ырытыгар өйдөбүндүк белени туруруттан сагаланна. Манна литературнай түмсүүлөр эре болбакка үңкү кохон курвоктарыттан эдер ычат келен күргүмүнөн оңостон эки кайысканан күрөстестилер. Улуу жомут айымнялары гарологорон литературнай музыкальный композициялары спектак кабаннах туруруулары көрдүрдүлөр. Маны таһынан суруячылары кытта төгөрүк остол тула олус истиң ири хора кепсети сергек көрсүхү аста. Саха народугар икки улуу народ суруячытын белектебит кере беле айылкалак улуу дойдуга келектехпит онна каяндагыны бебит иле көрөн кини салгынынан тыынан Bu kinlerge yeyini sakpıt, emi ayılka küyühün ingeriner, sallak sorup dağkenen turabıt. Bor Allah'ın küyühünün tuğunan in ağan isten bilerdim. İn elbakta gel yakın bağırırdım da anıttın, inne manna tabdıldan kelbet edildim. Ton bastı gıbıncan toğulan etim, toğulan etim, nikitin manna kellerbin kanlıkken, bağal akpın. Ona tu bu vannı küyühünler ayar kiyeğe orduk, soltalak bu, kiyeğe tühü boğular, Kihi mantan kanat ünlüler, onunla bile gelahtırın kıtlattan altı hara bu ulus tuvalak diyen ibn. Atak tepsene oların eti huriyatçılar bütün kıtta altı hara olak atın bollağacı. Manlık tığınnağ energetika diye kadu. Kendiler bile bu bihi ulu cammutluğundan ahtılara, onunla kendiler tuslarından ütüye bile manlık tıllara, manlık İsten olurgu loğ ki yaxı etiger sinir dağılan kirere bitse. Сафрон Петрович Аяр Үлетин тахынан Норотун жылғатын туғығар сүрегінен ғалжыра. Норотун өй санаты үрдүүрін, олығы жағы тұпсарын, республикатин государствен наға бөғір күрін хин тұруғылас бұта. Нация бұғытынан түмсерігер, атыны мұқтары кытта бұраттығы доғырдуылара сайда бөғіргі тұрарын туғығар, аяр жоғырын терьер күйін бүтінлүйтін анабыда. Тынчы 1992 жыл аксыны 15 күнүгер кытылыбыт. Сахомук Магнайга конгрегар Сапрон Данилов Саха жонун олого тупсарын тухугар. Иннекетен түстән үрдүк сыгынаттан Саха Нурота баргары суулунан улахан такылатын доргутчу саңарбыта. Ол кемтен лоппачы отут сыласта.
Сафрон Петрович төрөбүт кен тутта аттабыт дойдутун жоно горнайдар. Кини үтүй атын үедитен сүдү талаанагар мактанан туранлар. Сахан орвота баргары суулунан да калакка ологоран. Кини эппит тылларын салган улуу синегитен сайдыгдын түстен баргары суулунан эстафета ыдылынна. Bu sağalamıt ütüye bacığım kaz birdi uluspıt nehiliyegin, on hollubut marşrutunan keriyen uluğu jommut ötörübüt üskabit mıtahtarın nehiliyeger, muzey galeriyaga tuttarılan, üyelerge harallan John Serge Bulğum Tutugar turda. Salgı bu keng dalahınnağ ennekini anarar kamsağına, Respublikabit 15 uluğa kıttıhan, bırayık is soltatın siteren kotoron berdiler. Ol kemten sağılan kelegin kemine ulustar saydıların haytaq bıhılahtık körüllerin tuğulü ıtılı bütün ol tuğla kepsetiler ıtılınılar. Bu Xamsağına Respublikabit 15 uluğa kıtınna tügünnen tuğanan kıttıbıt ulustar bağlıktargar nehlenetigar barğa mahtatılar bütün derdebit. Bu johun keng is soltalaq daqlat ürüdük tribunattan jongon rokka duor haybut günün lop batçı otut sılıgar. Sapron Danilov törebüt üeske biti mıtağın nehelegir keng tühülge terilinne. Uluqta kultura jetigar apşestvinnast Sapron Petrovich südüt alanıgar sügürüyetçiler doydu enneki saydıgdın tuhugar sıralahar nehelenne. Itık kihibit bağarbıt bağata, oluğun tuharı oksusbut, tolkuydabıt, torumnabıt sanalara, bügünü күнгө суолталарын тула кең кепсети болла. Суруллу бут, суорулу бат. Сафрон Петрович эппит тымыт этийлере тыллара, оңорбут такылата нучалы уонна сахалы тылларынан, народ саха на пути созидания ден кенеге болан, 206 ақсанынан бечайттенен тақсан, бар жомутугар чахчы да жохун белагынан болла. Bu kinige kemiger siten koton taksıydıgar, gornay uluğun cahaltata, sahasirin soruyaçıların soyuğa, tılbağıgar Lubov Barisova cükkörü dağıtı külelediler. Kini ületin, kamnağın üstü dağını inniki sıllarga, kas birdi saha kihide salayaçıda norotun tuhugar, bu kinigenden, bu kinige, kinige hayıskaların tutuhan üleli hamsı demit erenebit. Sıl konuk astağın ayıdın südü jommut müsüenlere, kineler olurbut oluqtorun is kohono ösü orduk tupsan, sırdan, epit etiylere, bağarbıt bağalara, ennikige, ıraska serden, çağılqay sulus bolan umaya uguya durallar.